Waze, la waze, waze, la waze, dicha, la dicha, dicha, dicha. Geetettees Daamot Gaale woradan Buuge kataman ግብርና ጽሕፈት keettaa halaafenne miizzaa henttaa baalemuya hachchi gallassan goshshanchchaa mantta Geetawune go'aara abokaaduwa chiginyiya tokissiyo qaxaroy de'iyo gishshas aagaa yaa baana. Abkaadoosii hagaa mirxi abkaadoosiyaati daaqalido abkaadoosiya tokkanaayyo gade baanaayyo koyyo gishshataayyo hindikki abkaadoosiya tokkanawu boos woygay dalkkiya akaafaa xishiya ekkidi shoodiraara ekkidi gade kiyoosaa bookkidi tokkanaayyo boos Xoossaa woossidi. Hagaa akaafaanne shalkkiyanne taani ekkada bays neekka ekkada niyo bessiyagaa ekkada haaya. እሺ አነ እንድኪ Saro aqideti ay male gash Geetawun wolqqaa immo ay ootteetii? Goday anjjo ta ishawu lo''o aqadii lo''o paayye pilaase hagaa oottaydda daysi chigginyiya tokkanaayyo ollaa bookkada abkaadoosiya chigginyiya tokkanaayyo Xoossi maaddin intte ehidoogaa tokkanaayyo oottaydda days sa'aykka balggo wode irxxa ubbabay giigidaagaa loyttaydda days paayyeenne pilaase elle elle gayttanne elle elle gayttiyogee taayyo lo''obaa hagaa mala lo''uwa lo''uwa ekkidi yees galatays. Hayyana hagaa abokadoosiya chigginyiya tokkanawu ollaa bookkiiddi de'eetii? Galatays goshshaa asttamaariyawu neeni hagaa abkaadoosiya tokkiyoogaayyo ta oottiyoogaa neeni be'anaayyo yaana giidoogaadankka koyro tamme aginan ollaa giigissidi hamile aginan qassi tokkite yaagidoogaa ne taakko yaada ta oottiyoogaa be'anawu yiido gishshawu galatays ha'i oottaydda giigissaydda days taappe attiyabay diikkonne ne goshshaa asttamaaree tana tamaarissiyoogaa ekkanaayyo nanggishin taakko yaadasa neeyyo godi immo hagaa beykki giigissaydda days ta soo asaarakka issippe gidada. Hayyana ha'i sima lo''o oottidi deeta shin abokadoosiya tokkanawu koshshiya sohoy ay mala bootaanakko woy ay mala sohuwaanakko ereetii? Hegee sohoy nunkka Xoossi maaddin ereettesttenne mittay baqqenna sohuwa, carkkoy geliyo sohuwa, haattay uttenna sohuwa, lo''o aradda sohuwa, mokkiya sohuwa, oykkiya sohuwa, nunkka ereettes ayfiya sohuwa he sohuwan bookkiiddi deettees. Lo''o bootaani carkkoy geliyosan araddan bookkoos. Hayyana baqqa likke zaarideta abokadoosiya chigginyiya tokkiyo sohoy haattay daro zin''iya sohuwa gidana koshshenna woykko sagada guuttaa sagadi ekkiya sohuwa gidana koshshees. Hara mittay baqqiyo sohuwa gidanawu koshshenna giyagaa lo''o zaarideta sima wolqqaa immo oottite polite gays. Hayyana sima ha'i ollaa bookkanaas sima koshshiyabati ayba aybakkonne giigissidetay? Tamaarissiyagawu waranne takkaaruwa xishiya giigissaas, shalkkiya giigissaas, akaafaa giigissaas, koshshiyabaa ubbaa likkiyabaa ubbaa giigissaas. Ha'i sima intte ubbabaakka ollaa bookkanawu koshshiyabaa shalkkiya akaafaa qassi aahotettanne xilqqetiya lakkanaayyo xishiya giigissoogaakka be'ays. Ane hagee xishee issi waranne takkaaro gidiyoogaa be'ays taani. Likkekka issi waranne takkaaro. Ha'i intte sima bookkiyo ollay dugettay xilqqetee hagaa mittana koshshees. Indegana qassi aahotettaykka hagee ollaagee muumeerakka hanno yaani yuuyyana koshshees oyddu baggaarakka giyoogaa. Ubbasaarakka hanno yaatidi yuushshidi ha xishiya ha intte lakkayi wotto xishiya wurssiya ollay bookettana koshshees. Dugettaa intte bookko ollaykka ha xishiyo mittiyagaa gidana koshshees. Ha'i baqqa koshshiyabaa ubbaakka likke giigissideta. Ane intte giigissido xishee issi waranne Takkaaro gidiyoogaa ta be'ays. Likkekka giigissidata. Sima ha'i intte giigissiyo ollay dugettaykka haxishiyo muukkana koshshees duge. Qassi ay zuuree woy hagee ay aahotettay chigigniya ollaa bookkiyo aahotettiya ha wontta odiyo issi waranne takkaaro giido xishiyo wurssidi bookkana koshshees. Beettii? Hagaa oyddu baggikka hagaa yaatidi yuuyana koshshees. Attana koshshenna. Ha xishiyo wurssiya aahotettaa bookkana koshshees. Dugettaykka ha xishiyo muukkana koshshees. Ta odoogee gelizdene? Hanna wontta intte giigissido issi waranne takkaaro xishiyo. Hanno yaati beyte yaati zin''isso bare hagee ha bagga gaxaa ha'ikka ha bagga gaxaa hagee beettii? Hanno yaatidi wurssidi bookkeeta giyoogaa. Hanno beettii? Hagaa beete? Hanno beete. Ane amma tankka maaddana. Amma. Ekkikki maadda. Iti kessite ya baggaara biittaa. Kessa. Hanno bolla bagga biittiyo issi baggi zaarte. Ero ishi ay godi immone eyo. Okka haa duge gidenna hagaa qommo baggi zaarte. Ero ishi. Hekko. Ha baggi zaara. Erostenne gabaretetta. Lo'o lo'o. Xoossi immo nenakka maaddiyagaa Xoossay anjjo ta ishay. Goshshaa loohissiyagoo ha'i issi bagga biittaa ha baggi zaaridi koyro biittaa qa ya baggi zaaranawu ayssi koshshide? Biittaa issipan uttanawu danddayenne aybee hegaa oottanawu danddayida metoy aybee ane qonccissikii? Hay hagaa wontta taani aradda biittay pude baggaara uttees. Qa garssappe kiya biittay duge uttees gaas. Aradda biittay issi takkaaro gidiya beetti hagaa issi takkaaruwappe wurssiya keesa biittaa pude baggaara wotteettes. Wottiyo waanna gaasoy andinya di'oy xoqqaara duge yees. Yiyo saatiyan ooni eri hanu bookki wottido ollan di'oy yeekkokka ha xoqqaara de'iya biittaa garssawu zaarikko lo'o. Ayssi giyaba gidikko digin chiginya tokkanaayyo saate gakkiyode woy saaminttappe 3 giyappe kasetidi ha biittaa duge zaareettes. Zaariyo gaasoy aradda biittaa garssaara wotteettes. Qassi garssappe kiyida biittaa bollaara wotteettes. He saatiyan chiginyee eydi nu tokkiyo chiginyee ha aradda biittaara digin xaphoy gayttiyode sohuwaara diccanaayyo carkkoy giddon hemettanaayyo maaddes. Hegaassa. Lo'o lo'o geliis ha'i. Awudekka hagaa ha'i chiginya ollaa bookkiiddi aradda biittaa awontta ta odoogaadan issi wara gidiya biittaa dummayi wottidi hankko appe garssaara kiya biittaa dumma wotteettes. Walakki wottokko. Ha ta ishawu biitti biitta gidenne ubbaykka issi olleppe kiyidaagaa issi ollaappe kiyagaa dumma dumma zaarissiyo mikinaatiya ane odikki aybee issi ollaappe kiyagaa issi ollan dumma dumma zaariyoogee metoy aybee ayyo? Lo'o ichchideta ha'i ta intte wontta googaadankka aradda biittaa dummayidi wotteettes. Qassi garssappe kiyida lada biittaa dumma wotteettes giido gaasoy woy intte oychchiyoogaadan ayssi issi ollaappe kiyida biittaa issippe wottokko giyoogaayyo issippe wol''enna. Gaasoykka digin chiginya tokkanaayyo issi 3 giyay attiyo heeraani ha wontta aradda biittaa ollaa garssaara wotteettes. A garssaara wottidi hankko garssappe kiyida lada biittaa bollaara wotteettes. Hegee qa maaddiyoogee hagee abokaaduwa chiginyee woy puutee qaxxita biidi ha garssan de'iya aradda biittaa demmidi sohuwaara diccanaayyo qa giddon carkkoy hemettanaayyo maaddiyo gishshassa. Lo"o neeni odidoogee araddaanne ladaanne biittaa dummatettaa ne odidoogee qoncce gidiyo gishshataayyo ha"i qassi chigigniya awude tokkanee tokkiyo gallassaa nuuyyo odikkii? Ha"i ha giigida ollaa awude tokkanee gaada ne wontta oychchoogaayyo ollay bookettidi issi aginaa uttees. Issi aginaa uttidaashin tokkanawu 3 giya malay de'ishin komppostiyaranne ha wontta ta odido aradda biittaaranne walakkidi ziqqaara xadeera wotteettees. Kaallidi qassi hankko lada biittaa bollaara kammidi likke 3 giyay wuriyode tossaa. Maariyo ne giigissidoogaadan ne odoogaa ne tamaarissidoogaadan komppastiya kaagaabiya giigissaas. Kasekka komppastiyan go'ettays. Biittaykka hagee ubbabaakka giigissaas, gadiyakka giigissaas. Woqqaa qassi aagee likkee woqqakkonne komppastiyagee hegaa tana bessikkii? Hayya sima ha'i ta odoogaadan giigissadasa ne oychchiyo oyshaayyokka yawu zaaro gidana mala darotoo komppostee biittaa araddatettay woy ladatettay wossanees. Issi chigginyayyo lada biittay dikko 3ppe biidikka 4 gakkanawu gujjikko metoy baawa. Gin hagaa mala intte gadiya mala aradda biittaayyo 2 akaafa gidiya komppostee gidees gaada qoppays. Ane intte shiishshidoogaa aradda biittaara walakkays ane taani. Ne ha'i walakkoos komppostiyaranne aradda biittaaranne hagan gaxan 2 akaafa ta wontta odoogaadan hagaa beete 2 akaafa hagaa walakkite hegaa biittaa asugaa gaashe. Hagaa beete hagaadan oottoos. Aros ha wontta ta odoogaadan aradda biittaa garssa baggaara beeti hagee lo'iyagaa. Ashshoppite. Ekka, ekka. Ha'i sima ollaa kunttida, ha ollaa kunttaappe sinttan hanni mala qayxaariya woy xishiyakka gidana danddayees. Hanni mahaaliyan essiya geettes. Chigigniya tokkanaas hanno mahaaliyan hannidan beettii? Wontta 60 santtimeetira giida yaakka hanne beenna mahaaliyan essidi aggiya geettes. Ishi goshshaa loohissiyagoo neeni ha'i ya baggappenne ha baggappenne biittaa komppastiyanne gaxa biittanne naa"aa walakkada ollan kunttidoogaa qofay geliis. Simmiyode qassi hagaa baazaani gidduwan ha mittiyo ne essidoogee aybaassi essadii waatanawu essadii o essido gaasoy aybee o nuuyyo ane qonccissa. Ta ishawu hagaa ubbaa oottoogee daro lo'ees. Hanno ha'i ollaa shiishshidi kunttida shiini kaseegaappe ubbaappe tawu dummatees. Ha gidduwan essido mittiyo qassi ayssi essadii ane o nuuyyo qonccissane hanna kaseerippe tawu dummatawus. Ya ha'i likke oychchideta hanno ha'i mahaalen ha ollaa kuntti simme essido gaasoy chigigniya tokkiyo gallassan asay erennan woy inttekka oottidi dirbban hagaa ollaappe gaxaakko ehidi tokkana danddayeeta. Beettii? Hanna mahaalen essidosen chigigniya ehido gallassi o likke yaati shoddinne ha sohuwappe denttinnekka ha olliyo mahaaliyo a denddido hachchi kaaliya denddido sohuwappe shoddinnekka chigigniyo iyon esseettes. He chigigniyo nu essappe sinttan ha wontta odiyo ollay zuuree muumeerakka 60 santtimeetiro woy issi waranne takkaaruwan bookkidosaa ikkulesaa xaphoy ubbasaara likke yeddidi likke diccanaas maaliya demmanawu koshshiyo gishshaassa. Ha'i hagaappe sinttan hagaa tokkidi bookkida ha'i bookkidi giigissoogaappe simmidi hinkko hini bagga qassi kaalliyagaayyo aappun tangguwaa baana koshshii? Ay lo"o oychchadasa. Issi chigigniyappe woy issi puutiyappe hankko puutiya gakkanaayyo wogga asaa gita asaa 6 tanggoy woy metiriyan nu lakkayiyode 6 metire gin darotoo metiree baynna gishshawu asay ba heeran diyagaa gediyan lakkayidi oottana danddayees. Nenkka ne gediya 6 waraa. Hin baggan lakkaanaayyo yaagaappe hagaa gakkanaashin giddon de'iya 6 tangguwaa likkays. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ta tohuwan hagee 6 tanggoy. Hay likke lakkaydeta. Olliyokka likke 6 tangguwa woy 6 meetire gidiyasan bookkideta. Naa"anttuwakka yaw hara chiginyekka hanniden 6 tangguwa lakkayidi bookkeeta giyogaa ha olli ay hini chiginyappe ha chiginyo gakkanaw likke 6 waran tangguwan bookkideta. Ay sima chiginya ay tokkana. Tokkanaappe koyrottidi hanno xishiyo ha mahaaliyan eqqida xishiyo shoddeettes. Shoddidi hanno biittiyo kesseettes. Kessite mahaaliyappe xishiya kiyido gineera kesseettes. Gaxi yaa daroppite. Baqa gidana ha'i hegaappe daruwa beenna. Ha'i sima puutiya hagaadan oyqqidi haniden oyqqeettes beettii? Beettees. Haniden ehiidi shiishshidi olleekko shiishshi wottidi manaacen ha'i beete hanno qassi oottidi biittiyo laalennan shara xalliyo qanxxirgeettes. Beete sima biittiya laalettennan anniden ehinne maaliyan wotti aggeettes. Hagaappe daruwakka ziqqana koshshenna. Ayssi giikko hagee daro haattay zin"iyo heera gidiyo gishshawu chiginyee darin ziqqi gaana koshshenna. Hawontta kessido biittiyo iira hawontta olleera issi mala kunttidi aggi ageettes. Kushiyan yaateettes. Guuttaa canni oottidi naaqqite. Naaqqite eti ya baggaara. Kunttite haattay zin"ana koshshenna. Hanno hay ha atakilte xaphen de'iya shariyo ne daakkidoro iira moogiya giyaba gidiyakko iyyo aybe meto gattana danddayay o ayssi daakkada moogadi? Ay puutiyeppe woy chiginyeppe hanno shariyo qanxxi diggirgiyo gaasoy sharaara tokkikko chiginyee bawu koyiyogaadan xaphuwa yeddana danddayenna. Hegaa gishshaassa chiginyee kichchichchana koshshees. Naa"anttanaaga qassi hanu qanxxidi diggido chiginyiya hagaadan coo meedankka laalokko. Shiishshidi issisan efidi taman xuuggirggana koshsheettes. Mela hagaa mala gadiya bollan olana koshshenna. Ha"i ne odidoogaa maaraadan hiniigaa ne tokka bessoogaa maaraadan tawukka yohoy geliisi. Yaaniyo gishshawu hanno hanniira yaatada qanxxada o giigissoogaappe hin baggan biittaa giigissada ha gidduwaappe biittaa daakkada kessoogaappe hin baggan hay tokkays hagaa biittaa kaashekketi diggite hagaappe gidduwan. Zaarite. Hini biittaa kaashiishsha. Shiishshite. Hayyanaa sima ha'i likkekka ta bessoogaadan tokkideta. Lo"o zaarideta biittaakka lo"o kunttideta. Hay hagaappe simmidi attiya issi oosoy des. Hegeekka aybee giyaba gidikko ha'i ha tokkido chiginyee aggaxaame awaxxana danddayees. Silezi ha chiginyiya away woy harabay demmidi qohenna mala hagaa chiginyiya zuuriyan guzgaaziya wottiyogee attees. Beeti guzgaaziya awudekka nu heeran de'iyaba hagee sinddiya darcca. Harabaakka wottanawu danddayeettees. Beetti? Hegaa ya baggaara yuushshite. Ya. Beqqa. Hay hagaadan ootteettees awudekka chiginyiya tokkidi coo aggiyaagettenna. Xuuggiyoogaa doommeettees. Xuuggiyo waanna gaasoykka hagaadan sharaa meedan olanawu koshshenna. Biittaa aradatettaakka qohiyo gishshawu heeraakka mooriyo gishshawu xuuggiyoogaa doommana. Carkkoy diyagee keehin galatays hachchi hagaa inttegaa hagan poliiddi ha intte gaden nu hachchi tokkido abokaaduwaa chiginyiyaa tokettaa intte heeran de'iya hara asatakka bessite gaydda hachchi peeshshaa hagan kuuyays. Xoossi immo salaamiyan lo"uwan pe'ite. Nu goshshaa loohissiyaageeti intte hagaa nuuyyo lo"obaa ehidi oottidoogaayyo keehi galatoos. Nu limaati buduniyan hagaappe simmida bilookiyan ubba asaakka tamaarissanaayyo ha'i lo"o timirttiyaa nuna cuucunttido gishshataayyo nuuyyo ha'i immido chiginyeekka lo"o hagaa malabaa sinttanawukka loohissite. Nu qabaliyaa sunttan Buuge katamaa sunttan inttena galatoosu. Hachchi gallassan goshshanchchaa Ato Geetahun Go'a gaden abokaaduwaa chiginyiyaa tokkiyoogaa tokkanaappe koyrottidi ollaa giigissiyoogaa indagana ollay woysu santimeetiriyan woy woysu waran boohettanaakko ollaa xilqetee ollaa aahotettay woysa gidanaakko qassi issi chiginyiyaappe biidi naa"antto chiginyiyaa gakkanaayyo woysu adussatettay daana koshshiyakkonne hagaa ubbaa be'ida indagana tokkiyo saatiyankka bookkido ollay tokkanaappe kasetidi aappun wodiyaa uttanawu koshshiyakkonne be'ida. Batalay issi aginaa uttana koshshees chiginyiyaa tokkanaappe kasetidi indagana tokkanaashin qassi 3 giyaa kasetidi ha nu bookkido ollaa aradda biittaanne komposttiyaara walakkidoogaa kaseyidi zaaridi naa"anttanagaa bollaara de'iya qallada biittaa kaalli zaaridi mahaaliyan chiginyiyaa ehidi essanaappe kasetidi mahaaliyan woy ha wontta odiyo 60 santimeetiriya woy issi waranne takkaaro gidiya xishiyan nu xilqetiyanne aahotettaa bookkido ollan mahaaliyan xishiya essi naagida tokkiyo gallassay 3 giyaappe guyyiyan gakkin woy ollaa bookkido aginaara chiginyiyaa ollaa ko ehidi shiishshidi ollay mahaaliyan xishee eqqoogaa be'idi aachchan chiginyiyaa ehidi gattidi tokkanaappe koyrottidi he xishiyaa shoddirggidi indagana ha chiginyiyaa muukkiya keesa biittaa kessirggidi chiginyiyan de'iya pilastikiya woy sharaa milaacan qanxxirggana koshshees. Yaataappe sinttan ha chiginyiyaa tokkeettees. Ha tokkido chiginyiyaa biittaa suure zaaridi haattay he ollaa doonan zin"enna keesaa kunttana koshshees. Naa"anttanaagaa qassi ha nu wontta qanxxidi olido sharaa meedan coo gidi olettenna. Ayssi giyaabay gidikko biittaa araddatettaakka qohees, hara carkkuwaa metuwaakka heerawu ehanawu danddayiyo gishshawu he nu tokkido chiginyiyaappe qanxxido sharaa xuuggirggana koshshees. Naa"anttanaagaa tokki simmidi chiginyiyaa guzgaaziyaa kammana koshshees. Ayssi giikko awaxxana danddayiyo gishshawu chiginyee guzgaaziyan kammana koshshees. Hagaa Geetahuna gaden be'idoogaa hara asaykka hagan aagan be'idi ha be'idoogaa ba gaden hagaadan oottana koshshees giyagaa qonccissays. Hagaappe sinttanaas. Goshshaara ohettida ay hanota ay marrajjaakka ekkanaw koyiyaaba gidikko naxa 8028 silke መስመሪያ dawalidi goshshanchchay xaqqamettana danddayees. Ha tamaaridoogaa hara asaakka bessite odite. Lo"o ooso gido saruwan pe'ite.